Тӗрлӗ тӑрӑхри тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем вара ҫак кунсенче Шупашкара регионсем хушшинчи форума пуҫтарӑнчӗҫ. Унта ҫӑрал ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче учительсем, методистсем тата воспитательсем. Вӗсем мӗнле ҫивӗч ыйтусем хускатни пирки Оксана Верликова корреспондент каласа кӑтартать. Форума пухӑннисене вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров саламларӗ. Вӑл тӑван чӗлхене вӗрентес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ хастарсене тав хучӗсем парса чысларӗ. Ачасене чӑваш чӗлхине ӑша хывма пулӑшакан чи лайӑх учительсем нумай пулмасть ҫеҫ Мускавра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри съездран таврӑннӑ. 75 регионти 280 педагог йышӗнче пирӗн республикӑри тӑватӑ вӗрентекен пулнӑ. Ҫак съезда пухӑнакансене пӗр ыйту пӗр ыйту ку тӑван чӗлхене сыхласа хӑварасси ыйту. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те тӑван чӗлхене хамӑр атте-аннене панӑ чӗлхене эпир упраса хӑвармастпӑр пулсассӑн пирӗн Раҫҫей пуянлӑхӗ чӑннипех те пӗтет. Калӑпӑр, Раҫҫейре вырӑс чӗлхипе кӑна калаҫма пуҫласассӑн мӗнле пуянлӑх ҫинчен калаҫу пулма пултарать-ши? Нимӗнле калаҫу та пулма пултараймасть. Ҫавӑнпа та чӑннипех те ҫак съезда съездӑн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ тӑван чӗлхене мӗнле те пулин упраса хӑварасси пулчӗ. Ачасене чӑваш чӗлхипе кӑсӑклантарас тӗллевпе вӗрентекенсем тӗрлӗ мелпе усӑ кураҫҫӗ. Ираида Матьянова тӗслӗхрен хӑйӗн урокӗсенче Вӑйӑ урлӑ тата тӑван халӑхӑн историйӗпе, культурипе паллаштарса чӑваш чӗлхи патне туртӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах пӑшӑрхантаракан пулӑмсем те пуррине пытармарӗ вӑл. Паянхи куна илсессӗн мӗн ҫинче йывӑрлӑх? Чи малтанах чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсен сехечӗ сахал пулни пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ ӗнтӗ вӑл, паллах, вырӑс чӗлхи витӗмӗ кӳнипе те пулӗ ачасем вырӑсла калаҫни, ашшӗ-амӑшӗсем вырӑсла калаҫни, ҫавӑнпа ачасем ача садне ӗнтӗ вӗсем килеҫҫӗ вырӑсла калаҫса. Ҫавӑнпа та пирӗн шкула килсессӗн вӗсене чӑвашлантарса яма питӗ йывӑр. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхене вӗрентесси, паллах, ача садӗнченех пуҫланмалла. Ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче Канаш районӗнчи Уҫырма ялӗнчи шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗ. Унта 2019 ҫултанпа «Анне чӗлхи, тӑван чӗлхе» республика шайӗнчи проект пурнӑҫланать. Кӑҫалтан вара вырӑсларан куҫарнӑ «Ырӑ сӑмах» кӗнеке тӑрӑх хатӗрленӗ ятарлӑ программӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Мӗнпе интереслӗ-ха вӑл ҫак ырӑ сӑмах кӗнеке? Ҫак ырӑ сӑмах вӑл ачасене ашшӗ-амӑшне юратма, ашшӗ-амӑшне хисеплеме, хамӑрӑн тӑван чӗлхепе ача юмахсем урлӑ, каларӑшсем урлӑ вӗрентет. Эпир вӗт-ха ачасене ытларах халь вырӑсла вуласа пама тӑрӑшатпӑр. Ҫак кӗнекесенче юмахсене чӑвашла куҫарнӑ. Ачана ӑнланмалли чӗлхепе, ҫӑмӑл чӗлхепе куҫарнӑ ӑна. Форума Тутарстан, Пушкӑрт республикисенчен, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен те пысӑк ушкӑнсем килсе ҫитнӗ. Унта пурӑнакан чӑваш ачисен шкулта тӑван чӗлхене вӗренме майсем ҫителӗклӗ. Ку, паллах, савӑнтарать. Эпир те Чӗмпӗр облаҫӗнче чӑвашлӑха малалла тӑсассишӗн тӑрӑшатпӑр. Пирӗн халӗ Чӗмпӗр хулинче тата икӗ шкул уҫӑлчӗ чӑвашла эпир вӗрентетпӗр ачасене. Пурӗ пирӗн 15 шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ҫав таранччен тӑрӑшат пирӗн вӗрентекенсем, пӗтӗм вӗрентекен чӑваш университетне вӗренсе пӗтернӗ. Халӗ вара вӑй хураҫҫӗ Чӗмпӗр облаҫӗнче. Форумра ку чӑмала студи чӑваш чӗлхи пирки ӳкернӗ фильма та пахаларӗҫ. Ӑна республикӑри пур шкулта та кӑтартмаллине, ҫакӑн евӗр ӗҫсем ҫамрӑксене пысӑк витӗм кӳрессине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Андрей Шоклев.